Nes ke a cir nes kaa nand moƴtaa na xa caaƴ axe. Nes ke kaa ndeefaa no don ole mbaat no ɗool ne, a ndok kam njer ne nuun. Nes ke kaa ñoowaa no ke na ɓoosnaa ñaamel ke nuun, a ñoowaa itam kam ñaaƴlax ke nuun. A jega o njiriiñ boog nu laxadooxaa a paax, a cinj yaa nu ndetna xulang, ndax nu moytoox o nqayin nes ke me widna a nuun. Nen microbe ke, a ɓoof ake no nes ke kaa neew bo a ngid waagee o ga a den. Nes ke a mbaaga o nqayit na xa ɓay xa toɗgu, ndaa itam a mbaaga o nqayit na foofi fo xooleer fo no ñaamel. Xa tim axe fo yepeteex ke kaa mbar o laxadeel a paax, soo a tegeƴ ake fop a njaweel boo a ɓel. Ba nu mbeec muk o laxadoox soo laxad xa ɓiy nuun boo nu ngelaa fo ñaam. Ɗegaa paambaañ ke na xa caaƴ axe fo ke nuun kaa taxaa itam nes ke nqaykee. Nes ke a lanq a ñoowaa, too a mbaaga o ndok kam cer ke nuun, a ndeefit no ɗool ne. Keene kaa jegaa yaa nu ñaaƴaa a caf a ɓor, mbaat yaa xa caaƴ axe a ŋasaa tafil fo a caf a ɓor, mbaat da moofaa a lanq. Nes ke kaa ñoowtaa ñaamel ke njagandaneena cer ke nuun. Nes a waaga tax boog nu njir mbaat ta yaqan o njaaƴ onqe ta maakit ne warna. A jega o njiriiñ boog oxuu refna no ɓasil ne a jangaa teex nes a qool 301 akuu ndefna.